hakkas liikuma, kui lugesin Annika Laatsi artiklit mõne nädala eest. Ta räägib alandlikkusest ja alandlikkuse sõnast eesti keeles. Hästi kahju on, et kui mõelda järgi, siis eesti keeles ei ole head, mõnusat, positiivset tähendust alandlikkuse sõnal küljes. Et temagi teoretiseerib, et võib-olla see on meie ajalooline pärand niisugune, et tähtis on ikka selg sirgu ajada ja ise olla ja midagi ära teha. Miks teema oluline tundub, on see, et mis on alandlikkuse polaarsus või mis on seal teisel pool. Ja võib-olla kõik see ei ole üdini nagu mõnus, tervislik hää meile. Et mõte läheb sellele, et kuidas võib nautida seda, kui sa suundud kuskile, teed midagi ja sa kasutad oma sisemise agressiivsuse jõudu millegi eest võitlemiseks. Ja see on nii väga hea. Ja miks mitte seda kasutada? Kui me kasutame enda seest tuleva tugeva tunde, agressiivsuse jõudu, positiivsete asjade eest seismiseks, ka võitlemiseks, edasi liikumiseks, siis selle hea tunde kõrval ja selle kõrval, et see annab meile jõudu ja energiat, see ka väsitab meid. Ja tõenäoliselt me ei ole raketid, et me sööstame ühtvalu kõrgusse, vaid midagi on veel. Ja ma arvan, et see midagi veel on suurelt jaolt alandlikkus. Selles alandlikkuses on arusaam, et ma teen, tegutsen, ma suudan, ma saavutan, mul on põhjust oma selg sirge hoida ja ma pean olema koostöös, ma pean sobituma. Omal nahal sain mõeldes kogeda seda kunagi ammu olles Põhja-Norras ja kui oli võimalus vaadata, et kui suured ja võimsad olid need metsaga kaetud mäed ja siis sa saad aru, et inimese ainuke võimalus siin elada ja toimetada on olla kooskõlas. Inimene võib katsetada piire, uudistada, võtta riske seal ja kokkuvõttes ta õpib ikkagi seda, et kuidas toimida kooskõlas ja lasta sellel, mis on ilmselgelt temast suurem, lasta sellel elada oma elu ja paigutada ennast oma elu vastavalt sellele. Ja nõnda ongi, et kui me oleme väga sihikindlad ja rõõmustame oma edasiliikumiste ja võitlemiste eest, siis tunda ennast ühe alandliku väikse osana kõiksusest, loodusest, teiste inimeste hulgas, leida see mõnus koostoimimine ja anda endale ka hõlpu, et see võiks olla päris hea.